untuk mendapatkan ilmu barokah dan manfaat, nèka syarat bâdâ ennem. Nèka kènga'è, nèka sangat penting sekali. Mustahil seseorang akan mendapatkan ilmu yang barokah dan manfaat manabi ennem ka'dinto sobung, para tarètan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan khassana bi Muhammadin wa akhrajana min dhulmatin wa dayajiri ila nuri islamin wa ilmin wa yumnin wa imanin wa khairil awamiri. Wa tahharana min rijsi kufrin wa khubthihi wa syirkin wa dhulmin wa iqtihamil kabairi. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tu'ribu bihal lisan amma tadhammanahul janan minat tasdiqi biha wal id'an. Wa asyhadu anna sayyidana wa 'azimana wa qurrata a'yunina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa safiyuhu wa habibuhu wa khaliluh. Fa ya Rabbi salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihil akramin wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, walhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'du. Hadratal muhtaramin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè, sadhâjâna para tan-tarètan, para rabu, kaum muslimin bân muslimat, hadirin bân hadirat, sadhâjâna para kèyaè bân para ghuru-ghuru ngajhi, para asatid, para seppo, para tokoh masyarakat sè bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè. Kong-langkong dâ' salèrana sè molja Kèyaè Malik, Kèyaè Makbul Hamid selaku pengasuh pesantren atau lembaga Al-Qur'an, Nurul Qur'an, sadhâjâna para asatid, asatidzah, para dewan guru, sadhâjâna para wali santrè, sadhâjâ para panitia, para hadirin, para rabu sè ta' bisa bhâdhân kaulâ sebbhut asmana, tapè insyaallah tidak akan mengurangi rasa hormat, ta'zim al-faqir dâ' panjhennengngan para tan-tarètan rahimakumullah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Amojhi sokkor dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ka'imma è malem samangkèn sè molja ka'dinto. Malam bahagia, Malam berkah, malam penuh rahmat, penuh syafaat dari Allahu Rabbul Alamin bân Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saèngghâ kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ bisa sami-sami memeriahkan kembali, bisa mensyiarkan kembali syiar-syiar Islam melalui pengajian, acara majelis, terutamana è malem samangkèn èngghi ka'dinto pangajiân dalam rangka tasyakkuran wisuda tahfizul Qur'an juz yang ke-30 oleh para santri lakè' binè' sadhâjâna ka'dinto para tarètan, ungkapan tasyakkuran wa tahaddutsan bi ni'matillahi subhanahu wa ta'ala. Ungkapan rasa terima kasih kita kepada Allah. Karena tidak ada anugerah paparèng dâri Ghustè Allah dâ' ka hambana ka'dinto para tarètan lebbi rajâ daripada hidayah. Pemberian Allah, paparèng Allah sè palèng rajâ, non, sè èpatoron dâri langngè' ka bhumè nèko èngghi ka'dinto para tarètan, at-taufiqu wal hidayah. Petunjuk Allah, hidayana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka hamba-hambana Ghustè. Paparèng sè lebbi rajâ, sè palèng rajâ èngghi ka'dinto para tarètan al-hidayah, sè èpadumpa dâri langngè' ka bhumè. Kalau tidak ada hidayah dari Allah, kita mungkin tidak mendapatkan anugerah iman bân Islam bân takwa dâ' ajunan Allah. Kalau tidak ada hidayah dari Allah, mungkin kita dijadikan orang yang lalai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laulal hidayah, mon ta' karna hidayana Ghustè Allah, paparèng nèko para tarètan sè palèng aghung. Sayyiduna Imam Ali radhiyallahu ta'ala anhu nèka adhâbu, "Afdalu wa a'dhamu wa ajallu wa asyrafu ma yanzilu minas sama'i ilal ardi al-hidayah." Napa artèna hidayah? Paparèng Allah sè palèng aghung, sè palèng molja, sè palèng rajâ, sè palèng otama, dhâbuna Sayyidina Imam Ali bin Abi Thalib, èngghi ka'dinto hidayana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, para tarètan. Napa artèna hidayah? Hidayah nèka artèna khalqu qudratillahi lit-tha'ah. Ciptaan Allah, pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hambanya, sehingga hamba ghellâ', para tarètan, senneng bisa ngalaksana'aghi kabhâghusân. Nèka artèna hidayah. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menggerakkan kepada kaulâ sareng para ajunan selaku hamba Allah, kemudian setelah digerakkan hati kita sehingga kita mempunyai keinginan besar untuk melaksanakan kebaikan, baik ka'dinto zikir, baik ka'dinto menuntut ilmu, mengaji Al-Qur'an, birrul walidain, sadaqah, menghadiri pengajian, bân saterrossa, saterrossa, di antarana kabhâghusân anwa'ul khairat, macam-macamnya kebaikan yang kita kerjakan di atas permukaan bumi, nèka nyamana hidayah, melalui pelantaraan hidayah dari Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam nèka, para tarètan, tidak dikasih wewenang oleh Allah untuk memberikan hidayah. Itu nabi, apalagi cuman hanya manusia biasa. Hidayah hanya tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhâri ka'dinto, para tarètan, jhâ' sampè' sen-busen setiap saat, setiap waktu kita ngemmes mohon dâ' ajunan Allah, sopajâ Allah Ta'ala ka'dinto selalu membimbing kita, memberikan hidayah, petunjuk yang baik kepada kita sekalian, bân jhughân dâ' ka ana' toronan kaulâ sareng para ajunan. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Nabi Muhammad bisaos nèka ta' èparèngè idin, para tarètan, untuk memberikan hidayah. "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Innaka, saongghuna dhika, ya Muhammad, tidak akan bisa memberikan hidayah. Panjhennengngan nèka èparèngè amanat sopajâ untuk memberikan tabligh, menyampaikan ajaran-ajarannya, tapi hidayah di tangan Allah, "Walakinnallaha yahdi man yasha." Nikmat ta' nikmat? Alhamdulillah, para tarètan. Sangat luar biasa apabila kita diketuk hati kita untuk melaksanakan kebagusan ka'dinto, berarti kita salah satu manusia yang masih disayang oleh Allah, masih diperhatikan oleh Allah. "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Apabila Allah Ta'ala berkehendak kepada hambanya untuk berbuat baik, maka di situlah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan petunjuk sehingga kaulâ sareng para ajunan kasokan untuk melaksanakan kebagusan, terutama ngajhi è malem samangkèn ka'dinto. Berarti Allah Ta'ala masih menginginkan kita kebaikan. Dhunnya nèka, non, yang kita ada di dalamnya, sekeliling kita, kita ada di mana? Di dunia. Èngghi ta' èngghi, non? Bâdâ è dhunnya. Manabi dhunnya nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng dâ' ka pasèra bisaos. Siapapun itu orangnya, at-ta'i' wal 'asi, al-kafir wal muslim, talibul ilmi wa ghairu talibil ilmi, sadhâjâ padâ mèlo dhunnya. Yang muslim, yang mukmin, yang beriman, yang musyrik, yang munafik, berkulit hitam, berkulit putih, Arab, non-Arab, Ajam, sadhâjâ, santrè, kiai, habib, petani, sadhâjâ, aparat pemerintah, bân semuanya, sadhâjâ nèka para tarètan, kaulâ sareng para ajunan luar biasa. Artèna, dhunnya ka'dinto Allah Ta'ala aparèng dâ' ka orèng-orèng sadhâjâ, tidak ada pengecualian di antara mereka. Nèka manabi dhunnya. Allah Ta'ala aparèng dhunnya nèka ta' lè-mèlè. Sè muslim ngakan, sè kafir jhughân ngakan. Padâ dhâ'âr, padâ ngènom, padâ èparèngè èngon sareng Ghustè Allah Ta'ala, nèka mon dhunnya. Nèka, seandainya dunia itu mempunyai nilai yang tinggi di mata Allah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan memberikan seteguk minum dan makan kepada orang kafir. Seandainya dunia itu mempunyai nilai tinggi di mata Allah. "Lau kanatid dunya ta'dilu 'indallahi janaha ba'udatin, ma saqa kafiran minha syurbata ma'in." Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seandainya dunia ka'dinto para tarètan memiliki dan mempunyai nilai yang tinggi di mata Allah, maka niscaya Allah tidak akan memberikan seteguk air pun dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang yang kafir. Berhubung dhunnya ka'dinto para tarètan tidak bernilaikan apa-apa di mata Allah, maka sadhâjâ nèka padâ mèlo kabbhi èparèng sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, para tarètan. Tapè manabi aghâma, non, aghâma bân iman bân Islam, taqwa, Nèka para tarètan Allah Ta'ala aparèng dâ' ka orèng-orèng sè ècintai malolo. "Innallaha yu'tid din liman yuhib, wa innallaha yu'tid dunya liman la yuhibbu wa liman la yuhib." Allah Ta'ala manabi aparèng dhunnya dâ' ka orèng sè ècintai maupun orang yang tidak dicintai. Tapi ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan agama Islam, memberikan iman, memberikan ihsan, memberikan takwa, diketuk hati kita untuk melaksanakan sholat, ibadah, silaturahmi, pengajian, menyekolahkan anak, mengajar Al-Quran, belajar Al-Quran, dan macam-macam kebaikan yang kita kerjakan, sadhâjâna ka'dinto pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti Allah Ta'ala ghi' kasokan dâ' ka kaulâ, cinta, masih peduli dan sayang kepada kita. Alhamdulillah, para tarètan, malar moghâ kaulâ sareng para ajunan selalu diberikan ketabahan dan sabar istiqomah è dâlem ngalaksana'aghi kabhâghusân ka'dinto hatta yaumal qiyamah, sampai kita meninggal wafat di dalam keadaan husnul khatimah. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Bân kabhâligghâ, napa sè palèng tèngghi, sè palèng rajâ, sè èpakalowar dâri bhumè alias sè ngangka' dâri bhumè ka langngè'? Manabi ghellâ' sè ècarèta'aghi, paparèng Allah sè rajâ sè èpatoron dâri langngè' ka bhumè. Nèka hidayah. Manabi kabhâligghâ, Sayyidina Ali nèka adhâbu, para tarètan, "Wa afdalu ma yas'adu minal ardi ilas sama'," pemberian Allah yang paling besar, yang paling tinggi, yang paling agung, sè naè' dâri bhumè ka langngè', napa? Al-ikhlas. Ikhlas. Ikhlas nèka tèngghi, non. Hidayah tèngghi, ikhlas jhughân tèngghi mosona nèka. Allah Ta'ala matoron èngghi ka'dinto hidayah tèngghi, kodhu èbâles tèngghi jhughân. Napa? Ropana ikhlas sè ngangka' alias sè naè' dâri bhumè ka langngè', èngghi ka'dinto al-ikhlas karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita beramal ibadah, ketika kita melakukan apa saja aktivitas è dâlem rè-arèna kaulâ sareng para ajunan, èngghi ka'dinto harus diiringi dengan ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala semata-mata, dan ini berat juga. Bisa kita laksanakan, bisa. Dengan apa? Dengan kontinu. Dengan memaksakan kita untuk berbuat ikhlas. Mungkin pertama kali agak angèl, terlalu berrâ', korang eppas, liya', sakonè', sakonè', qalilan fa qalil. Pelan-pelan, insyaallah kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala minal mukhlisin, daripada hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ikhlas dalam beramal ibadah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Allahumma ja'alna minal mukhlisin. Allahumma ja'alna minal hadin al-muhtadin. Selalu mendapatkan hidayah dan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hamba-hamba yang ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. È malem samangkèn, kaulâ sareng para ajunan telah menyaksikan beberapa anak didik kita atau anak kita yang telah menghafal 30, apa namanya, juz amma, ta' ghi? Èngghi. 30 juz apa? Oh, juz yang ke-30, yaitu surat An-Naba sampai An-Nas. Èngghi ka'dinto èsebbhut kalabân surat juz amma. Èngghi ka'dinto juz sè 30 ka'dinto. Alhamdulillah. Ini anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang harus kita syiarkan. Alhamdulillah, ka'dinto para asatid sadhâjâna digerakkan hati mereka untuk mengajar, telaten, luar biasa para tarètan. "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah." Dhâbuna Rasulullah, "Khairukum," sebaik-baik kalian, sè palèng mapan, sè palèng super manossa nèka para tarètan, di antarana sadhâjâ manossa sè cem-macem ka'dinto, sè palèng bhâghus, dhâbuna Allah, dhâbuna Rasulullah nèka. Dhâbuna Ghustè, "Khairukum," sebaik-baik kalian. Siapa itu? "Man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Orèng sè belajar Al-Qur'an bân jhughân ngajhârraghi Al-Qur'an. Bukan hanya santri saja yang paling baik, karena santri yang belajar Al-Qur'an. Bukan hanya para asatid bân ustad sadhâjâ ka'dinto yang meluangkan waktunya untuk mengajar Al-Qur'an yang baik, juga termasuk panjhennengngan sè adukung, termasuk wali santrè lakè' binè' sè adukung è dhâlem pendidikan lembaga Nurul Qur'an ka'dinto, sadhâjâna ka'dinto manossa-manossa pilihan, manusia-manusia yang baik di antara kalian semuanya ka'dinto para tarètan. Alhamdulillah. Bukan hanya sekedar santrinya saja yang baik, bukan ustadznya saja sè èkoca'aghi "Man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu" ka'dinto para tarètan, termasuk panjhennengngan yang selalu menghimbau, menggiring anak didik kita, potra-potrèna sopajâ semangat. Walaupun ka'dinto di masa pandemi, di masa èngghi ka'dinto, selalu menyemangatkan, tidak mengucilkan hatinya, supaya memberikan tasyji' èngghi ka'dinto para tarètan, sopajâ semangat è dhâlem mengemban amanat ka'dinto para tarètan, yaitu meneruskan mempelajari daripada syariat Islam melalui Al-Qur'anul, Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an ini luar biasa, pon. Mukjizat yang kita rasakan sampai sekarang itu Al-Qur'an. Mukjizatnya Rasulullah itu banyak. Mukjizat Rasulullah ka'dinto bânnya' para tarètan. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan atau meletakkan tangannya di dalam air, ribuan sahabat membutuhkan air minum. Air ghun pèra' sakonè' para tarètan. Tangan yang mulia diletakkan di dalam wadah, sehingga mengeluarkan èngghi ka'dinto air yang begitu banyak dan cukup diminum oleh ribuan sadhâjâna para sahabat ka'dinto. Ini merupakan mukjizat juga. Al-Isra bân Mi'raj Rasulullah nèka mukjizat. Banyak sekali mukjizat-mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa ka'dinto para tarètan. Luar biasa. Tapi mukjizat yang terbesar, yang teragung, mukjizat yang dimiliki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto Al-Qur'anul Karim. Qur'an inilah adalah mukjizat yang terbesar, luar biasa. Anapa ma' èkoca'aghi palèng agung mukjizat? Karena kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang hidup di akhir zaman bisa merasakan, bisa melihat dengan kedua mata kita. Kaulâ sareng bisa amaca, bisa èngghi bertabarruk untuk, yaitu membacanya, menyentuhnya, menciumnya, dan mengamalkannya, mempelajari tafsirnya, tajwidnya. Sampai detik saat ini, kita bisa merasakan. Lain dengan mukjizat-mukjizat yang lain. Mon mukjizat sè laèn ka'dinto para tarètan seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan èngghi ka'dinto air, apakah kita ngalamin di waktu itu? Bhunten, ta' ghi? Bhunten. Kita tidak hidup di zamannya para sahabat yang menyaksikan dan yang mengalami bertabarruk itu adalah para sahabat di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam. Èngghi ta' ghi, non? Sallallahu ala Muhammad. Semuanya berapa sahabat sallallahu alaihi wasallam ka'dinto yang mendapatkan doa dari Rasulullah. Yang sakit, sahabat Qatadah, ketika èngghi ka'dinto para tarètan mengalami ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ma'rifata ka'dinto para tarètan ngolpa keluar ka'dinto para tarètan. Dari tempatnya ma'rifat ka'dinto kelopak matanya itu nèko keluar. Subhanallah, èseddhing sareng Rasulullah sallam, èmaso'aghi polè, ta' osa dokter, ta' ghi? Subhanallah. Rasulullah nèka di atas dokter, non. Sallallahu ala Muhammad. Dimasukkan kembali kepada tempat semulanya. Ma'rifat ka'dinto, para tarètan, salah satu mukjizat juga yang dimiliki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâna ka'dinto tidak kita dapatkan karena mereka hidup di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam, tapi Al-Qur'anul Karim kita nikmati dan kita bisa mencium, bisa merangkul, bisa kita amalkan, bisa kita pelajari, bân èn-laènna ka'dinto, para tarètan, sampè' detik saat ka'dinto, para tarètan. Mudah-mudahan barokana Al-Qur'an, kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ selalu mendapatkan hidayah dan dikabulkan hajat kita semuanya. Amin. Allahumma amin ya rabbal. Nèka Al-Qur'anul Karim luar biasa, para tarètan. Tapè ra-kèra bârâmma kaadâ'ân kaulâ sareng para ajunan kalabân Al-Qur'an nèka, non? Non ghellâ', non, torè. Al-Qur'an nèka bânnè ghun karo èajhârraghi dâ' ka ana'-ana' malolo, dâ' ka ana' santrè malolo, tapè kaulâ sareng para ajunan berusaha è dâlem saarè, mon ta' bisa ya samènggu sakalèyan, mon ta' bisa ya sabulân sakalèyan, ta' osa dântè' sataon sakalèyan bulân Ramadan abit ghâllu. Bârâmma rakèna kaadâ'ân kaulâ bi' empèyan komunikasina dengan Al-Qur'an nèka, lho? Bânnè ghun karo ngodâk ana' malolo pangajhi. Kaulâ sareng para ajunan jhughân berusaha, Bapa' Èbhu mempunyai kesempatan untuk membaca Al-Qur'an. Jhâ' Yasin malolo. Kulhu, Yasin. Ghi' ta' ponapa, bhâghus katèmbhâng ta' maca sakalè, tapè jhâ' ra-sara ghâllu. Mon Yasin nèka ghi' dâtè' malem Jum'at, mon ta' malem Kemmès sarwa'an. Kan sanèka. Mon ta' sarwa'an, ta' ayasina. Mon ta' bâdâ orèng sè atahlilan, ta' amaca sorat Yasin. Ampon, para tarètan. È dâlem Al-Qur'an ka'dinto keberkahan yang sangat luar biasa. Satu huruf èparèngè sanapa ghânjhârânna? 10. Èbâjâr ka'emma. Ka'emma manossa sè loman nèka. Allah Ta'ala sè palèng loman, para tarètan. Lambâ' Ghustè Allah Ta'ala nèka luar biasa ka'emma. Satu dibayar 10, ka'emma nèka, sobung. Kapan sèttong, ya èbâjâr sèttong, bâtabâ ya duwâ'ân èparèng, tello' nèka jhârâng, nèka pas 10. Dâri lambâ'ân Ghustè Allah Ta'ala. Sahuruf èghânjhâr 10, bâjângaghi, ka'emma nèka. Nèka loppa dhâng-kadhâng. Loppa kalabân bâjârân nèka. Karna napa? Bâjârânna ta' nyata. Èbâjâr ghu'-agghu' nèko bânnè neng è dhunnya, ghu'-agghu' neng è akhèrat, para tarètan, cèlèngan nèko. Nèka kènga'è. Kabâdâ'ân kaulâ sareng para ajunan kalabân Al-Qur'an bârâmma ra-kèra? Jhâ' sampè' dâtè' sataon sakalèyan, kodhu andi' wiridan khusus, bacaan khusus membaca Al-Qur'an. Tekka' la karo ghun pèra' samakro'. Mon ta' samakro', ya salembâr saarè. Bârâmma ra-kèra nèka? Kompak ta' kompak, siap ta' siap? Insyaallah. Torè para tarètan. Mompong ghi' èparèngè sehat, mompong ghi' èparèngè sisa omor, kaulâ sareng para ajunan ngèlèngè torè maca-bâca Al-Qur'an nèka, karna Al-Qur'an ka'dinto sala bânnè ghun karo ghânjhârân malolo. Mon ghânjhârân pon pastè. Paghi' neng arè kiyamat kaulâ bi' empèyan nèka mènta syafa'atta Al-Qur'an. Tapè, syafa'at Al-Qur'an ka'dinto para tarètan dâ' ka orèng-orèng sè maca malolo, mon ta' maca ta' ollè syafa'at. Mon ta' èbâca ta' ollè syafa'at. Kodhu bâca. "Iqra'u," dhâbuna Rasulullah, "Iqra'ul Qur'ana," bâca Al-Qur'an jârèya, "fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi," karna paghi' neng arè kiyamat, Al-Qur'an bhâkal dâteng marabu aparèng syafa'at dâ' ka orèng-orèng sè maca Al-Qur'an. Kodhu èbâca, mon ta' maca, ta' bisa. Tekka' polè bi' adu'aaghi panjhennengngan, panjhennengngan du'aaghi dhân kaulâ. Malar moghâ ollè barokana syafaat Al-Qur'an. Amin. Yâ kor bâca. Amin, amin. Tapè kodhu èbâca. Masa Al-Qur'an nèko karo mon-temmon sataon sakalèyan? Karowa mon èbâca. Dhâng-kadhâng neng è compo' nèka ngebbhuk laghâr napa nyamana debbuna nèka sasènti. Saghunjhâna. Dhâri sangkèngnga hijrana kaulâ bi' empèyan nèka ka Al-Qur'an. Luar biasa, para tarètan. Ghi malar moghâ èparèngè kenceng ibâdâ, ghi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, ya Rabbal. Bânnè ma' sèttong kahataman. Èngghi sè maca hataman karo èghânjhâr, kaulâ bi' empèyan marabu. Ghi' èghânjhâr jhughân, tapè tidak seperti orang yang membaca. Dhâremma carana? Hataman ghi' pagghun, marabu sè hataman ta' masalah, kan bânnya' aktivitas ka'dinto hataman, hataman. Tapi di samping itu, hataman itu kan tidak setiap hari. Mungkin sabulân sakalèyan. Tapi kita harus mempunyai wiritan khusus, bacaan khusus. Èngghi ka'dinto è dhâlem rè-arèna. Mon ta' bisa èngghi ka'dinto hatam, para tarètan, yâ cècèl la pon. Nah, nèka para tarètan. Al-Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, Sayyiduna Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, nèka bân arè hatam Al-Qur'an, bân arè. Bân arè. Bân arè kodhu hatam. Bân arè, bâjângaghi sampèyan, bân arè. Adhu. Ta' mampu, tan, mon nèro Imam Syafi'i. Sapa monjhi Syafi'i kanja? Bâdâ Syafi'i kanja? Hah? Bâdâ Syafi'i? Insyaallah ta' ghi. Sallallahu ala Muhammad. Al-Imam Syafi'i, Sayyidina Muhammad bin Idris, bân arè, kulla lailah, kulla yaumin. Bân arè hatam Al-Qur'an. Manabi rabu bulân Ramadan, nèka para tarètan luar biasa. Karna Ramadan nèka bulân Al-Qur'an ètambâi sakalèyan, dhâddhi bân arè du kalè. Khusus bulân Ramadan. Dhâddhi sabulân hatam 60 kalè. Manabi bulân Ramadan, 60 kalè hatam Imam Syafi'i nèka. Luar biasa. Mon kaulâ bi' empèyan ta' onèng, pon. Hah? Nèko para tarètan. Sabulân tong-ontongan bulân Ramadan nèka hatam. Nèka ngajhina lè-mèlè, tadarrusan. Mon tembul ta' ghenna, la ta' kèra. Ngo'-nyongngo' kèya. Mon emmèka ta' teppa', tembulla ta' teppa', nyorot nyander. Hah? Lè-mèlè. Nah, nèka para tarètan. Dhâri tèpèssa imanna kaulâ bi' empèyan nèka non-ghâlânon. Mangkana iman bân Islam nèka kodhu èjâgâ terros, jhâ' sampè' telèdor, para tarètan. Apa yang kita andalkan sudah? Hidup di akhir zaman kaulâ bi' empèyan nèka, ghânèka pon. Bânnè pas soro Habib acarama ma' akhèrat molo, bhunten, bhunten. Bânnè sala, enten. Jhâ' kaulâ masènga', bâjâna lako alako ngèrèng, lako panyarè pèssè bânnya'è, pasenneng keluarga, ta' masalah. Silahkan, èngghi ta' ghi? Ta' masalah, lako. Paghenna', palengkap, pacakang, papèlak. Silahkan, tidak dilarang dalam Islam. Kèng bâjâna solat, solat. Bâjâna ngajhi, ngajhi. Tennang, para tarètan. Palako sabulân bhenteng, sataon, wuh, pas ta' abhâjâng sakalè. Nèka sè bahaya. Jhâ' sampè' èpamalarat du kalè. Cokop neng è dhunnya nèka kaso, cokop neng è dhunnya pendhet, neng è akhèrat jhâ' èpamalarat, èpakaso, èpamendhet du kalè. Nah, nèka para tarètan. Silahkan. Pasenneng keluarga. Pajembhâr keluarga binèna. Ngèrèng, ta' masalah. Parèngè bhâlânjhâ sè lebbi, ngèrèng, bagus. Èngghi ta' ghi, Bu? Èngghi. Perabotan palengkap, perawatan parutin. Ngèrèng, ta' masalah. Jhâ' calè malolo, ta' ghi, Bu? Èngghi. Dâremma, mamaè calè malolo bahaya nè. Mangkana bânnya' makènè ka nyalè. Non ghellâ' non lakè' nyalè malolo binè. Kakè ma' jân gembrot satèya ma' anu, anu rèng sabhârâng. Tapè bhâlânjhâna ta' pateppa'. Mon ta' mateppa' jhâ' calè, ta' ghi, Bu? Cocok? Mbah, cocok, can. Ah, sè korang mulus, sè korang nèka beddhâ'ân apa rèng sabhârâng. Ngènè mon ècalè malolo ta' èbhândhâi. Jhâ' rèng abhândhâna bânnè ghuy tapaè. Ngangghuy fulus kan sèrèka ta' ghi, Non? Èngghi. Nah, pas pajembhâr keluargana. Binè'an sanèka kèya, pamèla lakèna jhughân. Nah, nèka. Nah, nèka sadhâjâna ka'dinto ungkapan kita tasyakkuran wa tahaddutsan bi ni'matillahi subhanahu wa ta'ala. Bân sè kapèng terakhir, abdhina anjellasaghina èngghi ka'dinto beberapa syarat untuk mendapatkan ilmu yang barokah dan manfaat. Untuk mendapatkan ilmu barokah dan manfaat, nèka syaratta bâdâ ennem. Nèka kènga'è, nèka sangat penting sekali. Mustahil seseorang akan mendapatkan ilmu yang barokah dan manfaat manabi ennem ka'dinto sobung, para tarètan. Jhâ' sampè' èkala' lèma', empa', tello', kodhu ennem. Jhâ' korangè, jhâ' lebbi'i, pas nèka pon. Al-Imam Ali bin Abi Thalib, Sayyidina Ali bin Abi Thalib nèka adhâbu, para tarètan, syarat-syarat untuk mendapatkan ilmu yang berkah dan manfaat ada enam. Sè pertama, dzaka'in. Napa dzaka'in? Artèna akalla ghenna'. Bârâs, ta' ghilâ. Nah, nèka alhamdulillah, anak didik kita semuanya èparèngè akal ghenna' ta' ghi? Alhamdulillah. Nèka syarat sè pertama. Harus mempunyai otak yang bersih. Akalla ghenna' alias lo' ghilâ, sehat. Nèka syarat sè pertama. Karena mustahil seseorang akan mendapatkan pelajaran ilmu Al-Qur'an maupun ilmu-ilmu agama kalau dia akalla èngghi ka'dinto, para tarètan, non ghilâ, non naudzubillah, èparèngè ghilâ, naudzubillah, ta' bârâs, para tarètan. Ya Allah, malar moghâ èjâgâ akal nèka. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Nèka sè pertama, dzaka'in. Bân sè kapèng duwâ', dzaka'in wa hirsin. Hirs, semangat. Semangat itu harus. Jangan sampai kendor. Man jadda wajada. Orang yang sungguh-sungguh akan dikasih sama Allah. Harus semangat. Santri semangat, asatid semangat, wali santri juga begitu juga. Para bapak dan ibu, wali santri harus semangat, harus semangat. Bânnè ghun karo ngodâk santrèna malolo, ustadda ta' semangat, ta' bisa. Atau kebâligghâ, ustadda semangat, santrèna ta' semangat, ta' bisa. Harus semangat. Begitu juga wali santri harus semangat juga. Kodhu semangat. Tidak boleh kendor. Harus disiplin. Nèka untuk mendapatkan ilmu yang barokah manfaat yang kapèng duwâ'. Sè kapèng tello', sabbhâr, wastibarin, kodhu sabbhâr, ta' ghi? Sabbhâr, para tarètan. Untuk mendapatkan ilmu itu harus sabar, harus tekun. Jhâ' sampè' kaulâ sareng para ajunan ka'dinto, para tarètan, dhuka'an, putus asa, nèka sobung. Mustahil. Orang yang nggak sabar itu akan mendapatkan ilmu. Karena orang yang mendapatkan ilmu harus sabar. Pasèra sè sabbhâr? Santrè jhughân sabbhâr, asatid jhughân sabbhâr, wali santrèna jhughân sabbhâr. Harus sabar, harus telaten è dhâlem èngghi ka'dinto mendidik putra-putrè. Napa polè sè ngajhi nèka anak-anak kecil, ya, anaknya masih umurnya, ya, tidak tua lah. Nèka 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun mungkin. Kodhu betul-betul telaten. Mon ta' telaten, ta' bisa. Kodhu sabbhâr, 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 sabbhâr. Sallallahu ala Muhammad. Bân sè kapèng empa', wa bulghatin, bhândhâ. Bhândhâ. Lagi dhâbuna Sayyidina Ali, tidak akan bisa mendapatkan ilmu yang berkah dan manfaat kecuali dengan enam syarat ghellâ'. Di antarana sè kapèng empa', wa bulghatin, bhândhâ. Orèng macakola mangajhi ana' nèka kodhu bhândhâ, para tarètan. Non-ghâlânon, jhâ' nyarè sè gratis malolo. Mon ta' gratis, ta' èpamondhughâ. Mon ta' gratis, ta' èpasakola'a. Mon ta' gratis, ta' èpangajhiyâ. Ampon, jhâ' sanèka. Èlmo nèka ta' gratis. Pagenna, kalambhina pateppa', angghuyyâ pateppa', bukuna, kètabbhâ, semuanya, semuanya adalah menghormat kepada ilmu warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka para tarètan. Kadhi kodhu bhândhâ, pakalowar, pagenna. Kadhâng kalambhina nèka ta' teppa' torè, pateppa', nyarèyaghi sè bhâghus. Ta' ghi? Èngghi, jhâ' nèka leng-celleng nèka ghi' èangghuy, ampon, mon tar jhâlânan nyongngo' napa kèbân, kebbhun binatang èpamapan kalambhina. Ala salènan mapan, mon la todus, mon tar pangajhi sè hè'-drehè' karo. Ampon jhâ' sanèka. Pateppa', pamapan, mon bisa papadâ bi' sè lebbiyân mala, bi' entar jhâlânan karo. Nèka, paghântheng, pulpèna, èngghi ka'dinto bukuna pateppa', jhâ' sak-ngasak. Bukuna dhâng-kadhâng sak-ngasak karo saparo. Warisna dhâri iyunna, ghi' èangghuy ètotop. Adhu, potlot sè nè'-kènè' karo ghi' èangghuy, bo, ka' ma' bisa, ma' tèghâ rèng seppona nèka. Torè jhâ' ra-sara ghâllu. Bhândhâi. Ta' ghi? Nah, nèka, bhândhâi. Mon bâdâ SPP bulanan, torè. Jhâ' sampè' lat-tellat. Mon ghun pèra' 5.000, 10.000, insyaallah mon neng è TPQ maupun di lembaga-lembaga Islam madrasah, insyaallah ta' sampè' 50.000 sabulân, ta' ghi? Sanapa ta' ghi? 2.000. Ako. La ilaha illallah. Masyaallah. 2.000 sabulân. Wuh. Lambâ' kèyaè nèka, non. Èngghi èsto. Adhu. Adhu. Ustad nèka ta' ngakan tobashir, kan. Al-ustad la ya'kulut tobashir, èka. Ustad nèka para tarètan non-ghâlânon ta' ngakan kapur tulis. Dhâddhi pangartè. Adhu. Èngghi, ngajhârraghi sampè' maca tajwid bâghenna sampè' bisa, ya Allah, nèka ta' ghâmpang, non. Èngghi cè' ta' noro' ngajhâr ghulâ bi' empèyan. Oh, ma' la naè' 2.000, 5.000 la kana' satèya kok. Ya Allah. Bhândhâ, dhâbuna Sayyidina Ali, ta' kèra èlmo, ta' kèra ollè èlmo barokah manfaat mon ta' èbhândhâi, bhândhâi pateppa'. Mon ta' bhândhâ ta' bisa, non. Al-Imam Bukhari, Al-Imam Muslim ngollè èlmo sè tèngghi è dhâlem hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, ribuan hadis, adhu, luar biasa. Anapa? Angajhi. Akalèlèng ka kassa', ka kassa' nèka. Abhândhâ, non. Èngghi. Luar biasa, ka Makkah, ka Madinah, waduh, ka Mesir, ka Syam. Adhu. Bânnè nompa' sèsèt ka rowa. Èngghi ta' ghi? Abhândhâ, alhamdulillah. Ghi' èparèngè 2.000 ta' ghi? Ghi' malar moghâ barokah. Ta' ghi? Torè tambâi, jhâ' nè'-sonè', Ustaz, sonè', Ustaz, mon 2.000 nèka. Ta' ghi? Èngghi. Tapè alhamdulillah nèka para tarètan pèlak nèka. Sallallahu ala Muhammad. Bhândhâi torè pangartè, ta' ghi? Nah, nèka bukuna terutama nèka ustadz, napa nyamana jhughân, napa sadhâjâna è dhâlem, ya, apa yang berkaitan dengan è dhâlem ka'dinto para tarètan. Jhâ' nyarè'aghi gratis malolo, gratis, gratis, gratis. Di budina ya èlmona gratis, ngghi ta' ollè pa-apa. Nah, nèka, bhândhâ nèka parlo. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi, bhândhâ ka'dinto para tarètan salah sèttong syarat untuk mendapatkan ilmu yang barokah dan manfaat yang keempat. Yang kelima, wa irsyadi ustadzin. Nasèhat ghuru, patodhu ghuru. Nèka, jhâ' mosoè, jhâ' su'udzone. Ghuru nèka kadhâng-kadhâng, wah, rèsikona rajâ ustad nèka, non. Èngghi. Èkabhânta, anu, anu, ampon, jhâ' sanèka. Nèka sè ngajhârraghi pottra kaulâ bi' empèyan. Alhamdulillah. Nèka para tarètan ghi' èparèngè napa nyamana giat, èparèngè peluang bâkto untuk ngajhârraghi pottra-pottrè kaulâ bi' empèyan. Nasèhat-nasèhat ghuru ka'dinto harus kita ambil dengan kuat dan semangat. Bân sè terakhir, èngghi ka'dinto, wa tuli zamanin. Orang yang mendapatkan ilmu yang barokah manfaat, syaratnya harus lama waktunya. Kodhu abit bâktona. Ta' cokop sataon nyarè èlmo nèka, ta' ghâmpang. Ta' cokop 2 taon. Harus mempunyai waktu yang sangat banyak. Al-Imam Malik bin Anas, nèka Imam Darul Hijrah è Madinah ka'dinto, sahibul kitab Muwatta. È dâlem hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau nèka ajhâr èlmo nahu malolo 10 taon. Èlmo nahu, èlmo alat malolo 10 taon. Laèn fikih, laèn hadis, laèn tafsir. Luar biasa. Ta' cokop, para tarètan. Untuk mencari ilmu itu membutuhkan waktu yang lama. Malar moghâ kaulâ sareng para ajunan èparèngè èlmo barokah manfaat. Anak didik kita, anak kita semuanya èjhâddhiyaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala minas salihin was salihat, bijah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidis sadat. Amin. Allahumma. Dan mudah-mudahan lembaga Nurul Quran ka'dinto semakin hari semakin maju dan sukses, berkah, èdhâddhiyaghi sombher-sombherra èlmo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diamalkan. Mudah-mudahan barokahnya Al-Quran semuanya mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dilancarkan semua urusan kita, dunya bân akhiratta. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dikabulkan hajat kita semuanya. Mudah-mudahan kita dijauhkan dari semua musibah, malapetaka, sadhâjâ panyakè', zahiran wa batinan, hissan wa ma'nan. Amin. Allahumma amin. Dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kerukunan, èngghi ka'dinto tatangghâ, katarètan, jhâ' sampè' èngghi kaulâ sareng para amoso, terutama dâ' ka orèng seppo duwâ'na, pabhâktè. Malar moghâ sadhâjâna ollè barokana orèng seppo duwâ', para ghuru, masyayikh sadhâjâna. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah, jami'ah syamilah khairatid dunya wal akhirah, dafi'atan li kulli syarr, jalibatan li kulli khair, lana wa lakum wa lil hadirin wa lil muslimin ajma'in, wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Al-Fatihah. Kèrana nèka sè bisa bhâdhân kaulâ atorraghi, malar moghâ sè sakonè' ka'dinto barokah manfaat untuk saya khususnya, bân dâ' sadhâjâna para tarètan, para mustami'in, mustami'at, sadhâjâna muslimin muslimat. Mudah-mudahan dikabulkan hajat kita semuanya, terutama anak didik kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala minas salihin was salihat, dan diberikan ilmu yang barokah dan manfaat. Manabi bâdâ kasalahan bân kakorangan, katerlambatan bân èn-laènna, nyo'on sapora sobung bâtessa. Hadanallahu wa iyyakum ila sawa'is sabil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad.